Créer les richesses, de créer les richesses. Ugize uravuga nawe bagaca bakubwira ngo bisaba umutahe. Aha umutahe ni iki? Ugize uravuga rero ngo dutangure, ngo bisaba umutahe. Sha, igihe Imana yaremye isi, hari ahantu mwigeze mwumva iremye amahera? Mu bintu Imana yaremye, amahera arimwo? Umuntu arashobora kuba azi yuko azobaho ateze intoki gushika arinde apfa. Erega uno munsi niho muriko muvuga ngo ibiturire vyasatse. Mwibaza ko ibiturire vyigeze bivaho? Ku bakoroni nta biturire vyari bihari? Ko barya ivyacu vyose twari dufise ayo tubaha, ntibari babitwaye vyose? Ubu naho cakubwira ati garukana, zana, kubera manque de conscience. Wowe ukibagira ko uri au service. Urazoraba Abarundi benshi bose bumva ko bakwiye kuba mu maserivisi. Mpakazi, mpakazi, ntavuga mpa igikorwa, mpakazi. Nicyo gituma ndababwira nti basi tugire duhindure, umwe wese ahemberwe ico yakoze. Rero mwene aha mu isanzwe ni kuvyura conscience, kuvyura conscience. Nk'ubu mwebwe mugende munyigishirije Abarundi nka kariya kantu mwagize ko kugira amahiganwa, mwaryohewe cyane kuko katumye abantu biga kumva irya higanwa, umwe wese akavuga, bica bibinjiramwo. Hanyuma wa muzirikanyi rero ugaca uvyuka hajya mwangiriye neza. Muze mutangure ahandi naho, mutangure kwigisha ingene mukora, mukagira ama conférences. Twe dukora ijoro n'umurango. Uwo muri diaspora rose ikonja aca aza ariruka muri bwa bworozi bwiwe. Emwe, hajya bijya mwanyeretse hajya, ntugire ngo ivyo ntazi ni bike kwe. Aba diaspora je ndabagende. Uburundi bwari bwarasigaye inyuma, mugaje mbona turiko turaduga sirema. Je ndabibona, nimwa mutabibona, je ndabibona ko Uburundi buriko buraduga. None stabilité tuyitanguye 2020, kuko 2015 yaraduhungabanije, iduhungabanya. Covid hejeje kuduhungabanya, urumva byose birajaniranya. 2015 Covid ciraza, biburudubi. Dutanguye 2020. None nimurabe umuvuduko wo kuva 2020 gushika uno munsi, niwo uca uduha inzira y'iyo tuja. Rero ntitugire ubwoba, twebwe turi ku murindi mwiza cyane par rapport y'Uburundi. Tuvyubake kandi bizoba ko je namaze kubona aho itunga ry'Uburundi riri, namaze kuhabona. Ni uvuga Uburundi burageze ku ntambwe. Rero tujya twinjire mu gihugu c'amata n'ubuki. Rero turi kumwe twese birashoboka. Ntihagire uzohirahira yibaze ko Uburundi budashobora gutera imbere. Tugire uru runani gusa twese, yaba mu diaspora, yaba uri mu Burundi, twebwe tugire bonne gouvernance gusa, iby'igihugu tubitunganye neza, ntihaba akarenganyo, ntihagire umuntu aza arasahura iby'igihugu. Uburundi tuzobwubaka, musange ari igihugu bazobona ko igitangaza. Je navuze nti rindira gatoya, muzobona miracle Burundi, kandi muzoyibona.